demasiado en este reino maldito. Si la reina de las cuchillas en verdad quisiera hablar con nosotros, ya estaría aquí. No nos va a dejar esperando, Selendis. Si dice que es importante, créele porque así es. No estoy acostumbrada a confiar en esta traidora, comandante. Tienes muy poca fe para una templaria. Artanis. Jim. ¿Qué está pasando, Sara? ¿Qué es tan urgente para reunirnos a todos aquí? Amon está vivo, Jim. Su odio invade todo el vacío. Y ya está planeando su regreso. Incluso ahora, oigo una voz que me llama. Quizás sea una trampa del gran enemigo. Esta voz no es de él. Hay algo más. Algo atormentado, desesperado. Pero con buenas intenciones. La fuerza de Amon crece sin pausa. Quizá no regrese mientras estemos vivos, pero regresará. ¿Y entonces qué es lo que propones, Kerrigan? Existe un portal que lleva al vacío en Ulnar. Mi plan es entrar y destruir al caído, de una vez por todas. Necesitaré ayuda. Sara tiene razón. No podemos seguir haciendo como si no pasara nada. Es nuestra responsabilidad, nos guste o no. Zeratul predijo que este día llegaría. Tienes nuestras cuchillas, Kerrigan. Las cosas no están nada bien. Estas sombras están destrozando nuestras naves. No vamos a durar mucho aquí. La voz viene de más adelante. Tenemos que llegar hasta ahí. Mis fuerzas lo van a investigar. Tus guerreros están cerca, Artanis. Puedo sentirlo. Debemos encontrar la corrupción y purificarla. Las sombras están consumiendo lentamente a nuestros guerreros. ¡Ataquen con decisión, templarios! Enfrentamos al enemigo. Hay esbirros de Amon viniendo de esa fisura. ¡Destrúyanla! Adelante, purguen la corrupción. Esa voz es mi viejo maestro, Tassadar. Hagan lo que dice. Te llamé en tiempos de gran necesidad. Ahora has llegado a este reino. Aquí soy un prisionero. Debes liberarme de sus garras. ¿Qué garras? La reina de las cuchillas. ¡Qué sorpresa tan agradable! Narut, creí que estabas muerto. Sin una forma, los Elnaga regresamos al vacío. Aquí sigo con vida, pero tú no tendrás esa suerte. Prepárate, Artanis. Las fuerzas de Narut se dirigen a la posición de Jim. Mi enjambre te ayudará. Mis templarios se unirán a ti. Triunfaremos en nombre de Tassadar. Ese demoledor está por arrasar con mi base. Denle con todo lo que tengan. Lo logramos. No hay tiempo para celebrar, amigo Reino. Seguramente Narud atacará de nuevo.
Deberíamos aprovechar este tiempo para avanzar. Entendido. Mis muchachos están preparando algunas defensas. Lanza de Adun, este es el Hiperión. Hay varias posiciones estratégicas más adelante. Deberíamos asegurarlas. ¡Qué buena idea, almirante! Si eliminamos a las fuerzas enemigas, podríamos establecer posiciones de avanzada. Libérame, Artanis. Ahora todos lo oyen, ¿no es cierto? Sí, pero todavía quedan muchas preguntas. El enjambre caerá este día. Seratur te dio para que me liberaras. Estoy enviando tropas a tu frente, Sara. ¿Qué dices, Artanis? ¿Quieres unirte? Acaben con esa criatura. Comprendido. El área está asegurada. Estas defensas la van a mantener así. Buen trabajo. Estamos por asegurar la ubicación. Jim, muy pronto te enviaremos algo de ayuda. No podrás resistir para siempre, Reynor. No mereces estar en presencia de los dioses. Narud tiene que caer. Reynor, mis fuerzas están en camino. Comandante Protoss, necesitamos tu ayuda. Aquí hay otro de esos demoledores. Eliminémoslo. Adelante, fuerzas Zerg. A ese hijo de puta le llegó la hora. Esta área está despejada. Construyamos algunos búnkeres. El área está asegurada. Estamos implantando un colmenar, mi reina. Pronto nuestros mutaliscos se unirán a la batalla. ¿Crees que el enjambre es tu aliado? La reina de las cuchillas no es más que una portadora de sufrimiento. Es la enemiga de la vida en todas sus formas. Sara, voy a mandar a algunas de mis tropas a ayudarte. Artanis, si quieres participar, te lo vamos a agradecer. Preparen defensas aquí. Tenemos que seguir avanzando. El lago es el vacío. Aquí soy. Es todo lo que tienes, Narud. Es hora de que vuelvas a morir. ¡El demoledor ha caído! El poder de Amon me tiene atrapado. Personal adicional en camino. Nuestros centros de producción se preparan para enviar Tors al frente de batalla. Los Terran son débiles, frágiles. Una creación fallida de un ciclo fallido. Esbirros, defiendan a los Terran. Dejen que Narud pruebe su furia. Esto no ha terminado. Las defensas están cayendo. Ya casi terminamos. Sigan así. Queda poco tiempo. Defensas destruidas. Se acabó, Narud. Esta vez no vas a regresar. Muy bien. Este puesto de avanzada será muy útil para el enjambre. Nuestros ultraliscos aplastarán a Narud y a sus esbirros. Parece que esas son todas las ubicaciones que necesitamos. Te debemos una, jerarca. El lado es el vacío. Libérame. El enjambre tiene un solo objetivo: asimilar a los protos para crear a los híbridos. Ustedes ya no son necesarios.
rebeldes. El enjambre necesita ayuda. El vacío responde a la voluntad de mi amo. Pronto conocerán toda su gloria. Bien, se terminó. Ahora avancemos mientras podamos. El ciclo debe renacer. Soy la voz. El lago es el vacío. Hola, Durán. ¿Recuerdas lo que me hiciste? Stukov, vienes a regodearte. ¿No es cierto? No. Vine a despedirme, hijo de puta. Soy libre. Artanis, debes venir a mí. ¿Estás, Adar? Mi mentor. ¿Cómo puede ser? Honorable, estar ante ti me llena de júbilo. Tasada, una forma que elegí para inspirar la acción en aquel a quien llaman Zeratul. Zeratul siguió las profecías, el resultado de mi extensión psiónica en las mentes de seres primitivos. Eres un Xel'Naga, el que me llamó. ¿Quién eres? Ouros, último pastor del ciclo, enemigo de Amon. Él es uno con el vacío. Es una extensión de su voluntad y me tiene prisionero. ¿Por qué nos trajiste hasta aquí? El ciclo no debe romperse. La fusión de la pureza de esencia y de forma debe continuar. Tú, la llamada Kerrigan, puedes fundirte con mi esencia. Ahora cumple tu destino. Asciende como Xel'Naga. Continúa el ciclo infinito. ¿Xel'Naga? ¿Quieres convertirla en uno de los tuyos? ¡Mierda! ¡Sara! ¡No! Solo un Xel'Naga puede derrotar. Sara, no tienes que hacerlo. No permitas que te mutilen de nuevo. Juntos No, podemos... Jim. Con todo lo que he hecho, vidas arruinadas, mundos destruidos, mis manos están manchadas con sangre. Debo redimirme. Este es mi destino. Amigo Raynor, parece que el proceso ha comenzado. No habrá forma de ocultarle la luz Xel'Naga a nuestro enemigo. Nos espera una batalla ardua. Espero que estés preparado. Las fuerzas de Amon pronto lo devorarán todo. Kerrigan, que lo último de mi esencia te conceda el poder que necesitas. El poder es demasiado. Tienes que canalizarlo. Úsalo contra estos sirvientes oscuros. Despeja el área, Sara. Así podremos llegar y ayudarte.
Yo destruiré a estos demoledores. Necesito concentrarme hasta que esto se termine. Jim, vas a tener que ocuparte tú. Ok. Puse las defensas en estos 2 puntos. Me parece que vamos a tener que resistir como nunca para sobrevivir. El enjambre ayudará a su reina hasta la muerte. Y el poder de los primogénitos te acompañará. ¡A trabajar! Necesitamos muy buenas defensas para darle a Sara el tiempo que necesita. Espero que estés preparado. Mis fuerzas resistirán todo el tiempo que puedan. Nuestra reina no debe recibir daño. Venido en busca de su muerte. ¿Qué carajo fue eso? Amon está enviando a sus esbirros contra nosotros, pero puede usar este poder para detenerlos si es necesario. Jim, Zagara y Artanis no durarán mucho sin tu ayuda. Ve. O también puedo usar mis poderes si es necesario. ¿Qué será de ella cuando se convierta en Xel'Naga? No olvides que yo también he ascendido. Si uso este poder contra las fuerzas de Amon, se demorará la transferencia. Tengo que tener cuidado. Hay un demoledor del vacío cerca, Sara. Creo que va por ti. Es hora de que uses tu poder. Están atacando nuestra base desde el otro lado. Parece que estos malditos nunca se rinden. ¿Y por qué se rendirían? La tenacidad es una ventaja en la guerra. Eso no es lo que... Bah, no importa. Una legión devastadora se dirige a nosotros, Terran. ¡Ayúdanos! Otro demoledor del vacío. Deberíamos ocuparnos de él antes de que sea un problema. El poder de Ouros fluye en mi interior, pero aún me falta la mitad. Amon está enviando una fuerza abrumadora contra mí. Voy a necesitar tu ayuda, amigo Raynor. Ten cuidado, Raynor. Amon está enviando una enorme fuerza contra ti. Los demoledores del vacío nos atacan, mi reina. Están por atacar a Zagara y Artanis. Defiéndelos, Jim. No se le pueden confiar los poderes de un Xel'Naga. Lo sabes muy bien. Más demoledores del vacío. Tenemos que eliminarlos. El cosmos está al alcance de mi mano. Las fuerzas de Amon atacan desde todos lados. ¡Resistan! Estás ayudando a un monstruo que ha asesinado a cientos de los tuyos. Ya escuché suficiente. No pierdas la calma, amigo mío. Ok. Es el fin. Amon nos está atacando con todo lo que tiene. Soy Estos malditos demoledores siguen atacándonos. Al fin, tengo casi toda la esencia del Xel'Naga. Ha sido un honor servirte, mi reina. El enjambre es tuyo, Zagara. Recuerda nuestras lecciones. Lo haré. Llegó la hora. Con lo que nos queda de esencia,
Amanece una nueva eternidad. Los ciclos infinitos han terminado. Ella es Xel'Naga. Todo lo que pasamos juntos quedará grabado en mí por siempre. Cariño, yo... Debemos irnos, Jim. Termina con esto. De una vez por todas. Mi visión supera los límites del espacio y el tiempo. Todos los caminos nos han traído a este momento. No sé si merezco redención por lo que he hecho, pero nuestro universo sí. Es hora de ponerle fin a esto. Nuevas fuerzas no te darán ninguna ventaja aquí. Ya he combatido y asesinado a otro Xel'Naga antes. Jamás te has enfrentado a nada como yo. Sara, Artanis y yo estamos en posición y no nos iremos. Así que ni te molestes. ¿Cuál es el plan? Una barrera de energía protege a Amon. Sus cristales del vacío lo vuelven casi invulnerable. Pero también son su debilidad. Cuando se alejan para recargar energía, se hacen vulnerables al ataque. No podemos destruirlos solos. Amon es demasiado fuerte en este reino. Aún no has visto mi poder. Destruiremos su barrera. Luego, yo me encargaré. Parece que este será nuestro último baile, cariño. Vamos. Los cristales del vacío están orbitando alrededor de Amon. En el cenit de su trayectoria, cruzarán sobre el terreno. Esa será nuestra oportunidad para destruirnos. Pronto el primer cristal debería ser vulnerable a nuestros ataques. Mis guerreros avanzarán en poco tiempo. Veamos si estos cristales del vacío pueden resistir a mi nuevo poder. El constructo de Amon. Sus garras son más poderosas en el vacío. Nos atacará siempre que pueda. El primer cristal ha caído. Su barrera se debilita. Parece que hay un cristal asomando por aquí. Mis muchachos van hacia él. No puedes esconderte detrás de tus cristales, Amon. Carajo, esto no es nada bueno. La tierra está temblando bajo nuestros pies. Mierda. Amon acaba de partir el terreno bajo mi centro de mando.
¿Cómo vamos a combatir contra algo así? Me han llamado. Tenemos que establecer varias bases para sobrevivir al ataque de Amon. Es solo cuestión de tiempo. Ya vendrá por el resto de nosotros. Que venga. El enjambre está bien preparado. Oh, sí. Otro cristal está a punto de pasar cerca de nosotros. Enviaré a algunos guerreros para interceptarlo. El cristal del vacío está por pasar de nuevo. Rebeldes, derribémoslo. Siento que tu poder se debilita, Amon. Un cristal del vacío se aproxima a mi nexo. Mis fuerzas se dirigen hacia él. Perturbaciones sísmicas detectadas. Parece que Amon ha decidido atacar mi nexo. Debes tener cuidado, Kerrigan. Amon atacará tu colmenar pronto. Siento que Amon está concentrando su atención sobre mi enjambre. Debemos evacuar antes de que ataquen. Otro cristal se dirige hacia mí. Mis hombres ya están en camino. Todos los BCE, evacúen el centro de mando. Se está por derrumbar todo. Amon está preparándose para atacar mi nexo. Ten cuidado, Kerrigan. Tu colmenar será el próximo. Tus aliados sufrirán por esto. Lo sientes. Tu fin se acerca. No eres ninguna Dalí de la luz. Asesina. Hipócrita. Amon está atacando mi colmenar. ¡Huyan, esbirros! ¡Ahora! Me forzaron a convertirme en esto, igual que tú, despojado de todo lo que conocía. Al fin, la barrera ha caído. Es tu fin, Amon. No eres más que el producto del ciclo fallido, manipulado durante toda tu existencia. No sabes nada de mí. No me importa nada el ciclo infinito de los Xel'Naga, ni tus mentiras retorcidas. No. Elijo otra cosa. Elijo la libertad para todos nosotros. Ve, Jim. Ve. Hoy se celebra el tercer aniversario de la caída del régimen de Arturus Mensch. Para conmemorar el evento, el emperador Valerian Mensch ha organizado una gran celebración en la sección capital de Augusto Grado con el fin de proclamar una nueva era de paz y prosperidad dentro del dominio Terran. En la escalinata del Senado, el almirante Matthew Horner reafirmó el apoyo militar al nuevo gobierno del dominio y expresó abiertamente su optimismo por las últimas negociaciones de paz. Corazones y mentes, viejo. Como siempre dijiste. ¿Sabes, Matt? Un día terminarás al frente de este puñado de inadaptados. Hice un pacto con el diablo, Jimmy. Tendrás su vida en tus manos. ¿Listo para salir de aquí, vaquero? Maldición. Ya era hora.